नाउ स्टूडेंट्स, आज पढ़ने वाले हैं ए पैक्ट विथ सन का पहला चैप्टर, ए टेल ऑफ टू वर्ड्स। ए वर्ड, ए मदर बर्ड एंड हर टू यंग बंस lived in a forest. The mother was killed in a storm and the young birds were separated from each other. Each found a different home. तो क्या होता है, जो होते हैं ना, एक मदर बर्ड होती है, उसके दो बच्चे होते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, तूफान आता है भयंकर, तो उसमें क्या हो जाता है, उसकी मॉम की डेथ हो जाती है, जो बर्ड्स की होती है ना, उसकी डेथ हो जाती है। उसके दो बच्चे होते हैं, वो सेपरेट हो जाते हैं, दूसरी जगह चले जाते हैं, अलग अलग जगह चले जाते हैं, ठीक है। अपने जो पेड़ पे होता है घोंसला, दोनों अलग अलग जगह चले जाते हैं। देयर वंस लिव्ड ए बर्ड एंड हर टू न्यू बॉर्न बेबीज इन ए फॉरेस्ट. They had a nest in a tall shady tree, and there the mother bird took care of her little ones day and night. One day there was a big storm. There was thunder, lightning and rain, and the wind blew down many trees. The tall bird in which the birds lived also came down. A big heavy branch hit the nest and killed the bird. Fortunately for the baby birds, the strong wind blew them away to the other side of the forest. One of them came down near a cave where a gang of robbers lived. The other landed outside a rishis ashram a little distance away. तो क्या होता है, एक पक्षी होता है ना, जो बच्चा होता है वो ऋषि के आश्रम पर चला जाता है, और दूसरा होता है वो रॉबर्स, जो डाकू होते हैं ना, गैंग, उनके जहाँ पहुँच जाता है। दोनों बच्चे हैं ना। तो days passed and the baby birds became big bird. जैसे दिन गुजरते गए, दोनों बर्ड्स पक्षी बड़े होते गए। One day the king of the country came to the forest to hunt. He saw a deer and rode after it. It ran deep into the forest, followed by the king. Soon the king lost his way and didn't know where he was. He rode on for a long time till he came to the other side of the forest, very tired by now. He got off his horse and sat down under a tree that stood near a cave. Suddenly he heard a voice carry out, "Quick, hurry up! There's someone under the tree. Come and take his jewels and his horse. Hurry, or else he will slip away." The king was amazed. He looked up and saw a big brown bird, and on the tree under which he was sitting. He also heard faint noise issuing from the cave. He quickly got on to his horse and rode away as fast as he could. तो क्या होता है, द किंग अमेज्ड टू हियर ए सिमिलर वॉइस अगेन। एक बार क्या होता है, राजा आता है तो दोनों पक्षियों की आवाज़ सुनता है, ठीक है। तो उसके बाद ही केम टू नो द वर्ड्स ट्रू स्टोरी। वह जानना चाहता है कि उन पक्षियों को क्या हुआ। ही मीट ऋषिज हु एक्सप्लेन द बिहेवियर ऑफ इच वर्ड्स, ठीक है। तो ऋषि बताता है उन पक्षियों का बिहेवियर, जो एक ऋषि के घर पहुंच जाता है, दूसरा रॉबर्स के पास चला जाता है। Soon he came to a clearing which looked like an ashram. It was Rishi's ashram. The king tied his horse to a tree and sat down in its
said. Suddenly he said, a gentle voice announced, "We come to the ashram, sir. Please go inside and rest. The rishi will be back soon. There's some cold water in the pot. Please make yourself comfortable." The king looked up and saw a big brown bird in the tree. He was amazed. "This one looks like the other birds other side the cave," he said to himself loudly. "You are right, sir," answered the bird. "He is my brother, but he..." "You are right, sir," answered the bird. "He is my brother, but he has made friends with robbers. He now talks as they do. He doesn't talk to me, anyone." Just then the rishis entered the ashram. "Where, sir?" he said. तो राजा देखता है इन पक्षियों की आवाज़, तो देखता है कि उनकी दोनों की वाणी अलग अलग होती है। जो ऋषि के आश्रम में होता है वो राम राम कहता है, जो रॉबर्स के पास रहता है वो कुछ और कहता है। "प्लीज़ कम इनसाइड द मेक योर सेल्फ एट होम. You look tired. Rest for a while, then you can share my food." The king told the rishi the story of two birds and how each had behaved so different through they looked so alike. The forest is full of surprise. ठीक है, तो वो चौंक जाता है कि फॉरेस्ट को देख के कि दोनों पक्षियों का बिहेवियर, बर्ताव कैसा होगा। कोई ऋषि की, क्योंकि हमारी पहचान ही होती है संगत के साथ। ठीक है, अगर हम बुरे लोगों के साथ रहेंगे, ठीक है, तो हम बुरे बन जाएंगे, अच्छे लोगों के साथ रहेंगे तो हम अच्छे बन जाएंगे। द फॉरेस्ट इज़ फुल ऑफ सरप्राइज. द फॉरेस्ट द किंग टोल्ड ऋषि द स्टोरी ऑफ द टू वर्ड्स and so how each had behaved so differently through they looked so alike. The forest is full of surprise, he said. The holy man smiled and said, "After all, once he know by the company one keeps, that word has always heard the talk of robbers. He imitated them and talked about robbing people. This one has repeated what he has always heard. He welcomes people to the ashram. Now come inside and rest. I will tell you more about this place and these words." These are question answer of this chapter. Okay स्टूडेंट, ये सारे क्या है, क्वेश्चन आंसर है इस चैप्टर के। आंसर चाहिए तो वो भी दे दूंगा। ठीक है, देखना पूरी वीडियो। ठीक है, प्लीज़।